Słuchajcie, większość rzeczy, które ja wam opowiadam, często ja już mówiłem, to nie są moje jakieś takie, że oni mówią, że się śmieją ze mnie, że ja sobie coś wymyślam, że nie mam racji. Te informacje często pochodzą ze sprawdzonych źródeł, od dziennikarzy, tak jak mówiłem. To są informacje, o których ktoś pisał. Pisali dziennikarze. Nie na Facebooku, tylko dziennikarze. Więc oni nawet tego nie przeczytali, oni nawet tego nie mają o tym pojęcia, że takie informacje są dostępne w sieci. Także tutaj nie ma nic śmiesznego, to co opowiadam, to co, o czym mówię, bo często mówię o rzeczach, które ja sam przeczytałem po prostu. Więc tu nie masz czego się śmiać. A jak jest ktoś głupi, no to będzie się nawet śmiał. No trudno, no wiecie, no. Przecież ani ja, ani wy nie będziecie za wszystkich odpowiadać na kuli ziemskiej. Także rozumiemy się, prawda?